السلام عليكم ويعطيكم العافية جميعا. تمام، اليوم إن شاء الله عنا ما تبقى من nucleotide metabolism. بلشنا فيه المرة الماضية وحكينا عن عملية تصنيع ال purine nucleotides اللي هم ال A وال G، ال adenine وال guanine، اللي هو ال de novo synthesis. De novo يعني from scratch. تمام. في عملية تصنيع ثانية بتصير ل سواء البيورين أو ال pyrimidine nucleotides بنسميها salvage. خليني أبلش أعمل record عشان أميز في ما بين هدول التنتين يعني. تمام. وأفتح على ال slides كمان عشان نتابع في نفس الموضوع. okay طيب، شو هذا؟ sorry. okay تمام. طيب، so we have two synthetic pathways for each, for purines and pyrimidines, the de novo synthesis and salvage pathways. De novo means synthesis from scratch، يعني تماما زي إذا بدي أشبهها مثلا حدا بده يعمل بيتزا، بيجيب الطحين والزيت والخميرة والحشوة اللي بده إياها بحضرها وإلى آخره، والجبنة وغيره، بيعجن العجينة، بحط عليها الحشوة، بحطها بالفرن إلى آخره، يعني from scratch, from A to Z. أما عملية ال salvage pathway أو salvage pathways هي تماما زي ما أنا أروح مثلا أشتري العجينة من مخبز وأجيب الحشوة جاهزة محضرة وأحطهم فوق بعض وأحطهم بالفرن. That's it, that's a salvage pathway. يعني المكونات already موجودة لكن مش مجمعة مع بعض، فأنا بس بعمل عملية تجميع. Last time we discussed the de novo synthesis of purines, where we got each of the atoms of the nitrogenous base from a source. وكان عندنا different sources, from amino acids, from CO2, from tetrahydrofolate, etc. Now we're going to discuss the salvage pathway, which is much easier and much simple than the de novo. هلا we may have, or we may start with the nitrogenous base and we just add to it the sugar and the phosphate. okay، فممكن أن يكون عندي ادينين موجود already، nitrogen base مصنعه وجاهزه، واضيف عليها sugar and phosphate. Where do I get these sugar and phosphates? I get them from PRPP، تتذكروا اللي هو ال activated product of the first reaction of in purine de novo synthesis، اللي هو عملنا له تنشيط sugar زائد الفوسفات بإضافة pyrophosphate، فصار PRPP. فإذا أنا أخذت دخلت ال PRPP again and I just take the sugar and the phosphate group، يعني طلعت ال pyrophosphate نفس الفكرة، and I attach the sugar phosphate to adenine, we get AMP, adenosine monophosphate. Okay, the enzyme that catalyzes this reaction is called APRT or adenine phosphoribosyl transferase. Okay, طيب, same thing may happen also for guanine. We may add sugar and phosphate from PRPP, releasing a pyrophosphate to produce guanosine monophosphate. The enzyme that catalyzes this reaction is called HGPRT, hypoxanthine guanine phosphoribosyl transferase, because this enzyme is different than the APRT. It can recognize two substrates. It can interact with guanine and add to it the phosphate and ribose to produce GMP. It can also interact with, or it can recognize hypoxanthine. ال hypoxanthine كقاعدة نيتروجينية لما تضيف عليها ال phosphate and ribose, it produces IMP. هلا لما أنا I produce IMP, inosine monophosphate، تتذكروا it was the branching point in the de novo synthesis of purines. حكينا هاي نقطة مهمة كانت في ال reactions. فال inosine monophosphate is the first purine nucleotide produced during purine de novo synthesis. okay. فهلا انا زي كاني رجعت غذيت هاي ال pathway. لما بنتج IMP معناته انا بقدر هلا ادخل على نص ال pathway تبع ال de novo synthesis ونكمل production of both GMP and AMP from IMP. Okay, اذا I have two enzymes, HGPRT and APRT. هلا if the HGPRT specifically is got mutated in some individuals, this results in a disease called Lesch-Nyhan syndrome. Okay, فهو مرض وراثي طبعا X-linked, it's a rare disease, it's not a common one. فبالتالي شو بترتب على هالكلام؟ خلينا نتخيل. إذا there would be no salvage of guanine or hypoxanthine. Okay, فبالتالي the production of GMP and IMP is reduced. Okay, this would accumulate PRPP. Okay, طيب معناته اللي هي ال rate limiting step, the first step in purine de novo synthesis، رح يصير لها inhibition، صح؟ لأنه في عندنا excess of the PRPP. بتتذكروا حكينا ال regulation بصير بال PRPP. إذا في عندنا high concentration of PRPP بيعمل inhibition of the first committed step، اللي هي the rate limiting step, the first step in de novo purine synthesis. طيب تمام، sorry انا خربطت شوي. لما بيكون في، لما بيزيد عندي ال P، لما بيزيد ال IMP وال GMP، sorry، بيقل ال IMP and GMP levels بسبب انه ما في عندنا salvage، تمام؟ ف this would activate ال de novo synthesis. ليش؟ لانها بدها تعوض عدم وجود ال salvage pathway. يعني هلا انا عندي بدي اصنع هدول ال GMP وال IMP باستمرار، ليش؟ لانه بلزمني اصنع nucleotides حتى اعمل replication، تنقسم الخلايا، او بلزموني كمركبات يعني ب functions مختلفة، كجزيئات طاقة، ك second messengers، الى اخره. فنتيجة لهالكلام we need to activate de novo synthesis to compensate for the inhibited or stopped salvage pathway. تمام؟ فنتيجة لهالكلام إذا بصير في over activation. طيب، over activation لل de novo purine synthesis رح ينشأ عنه كمان production of AMP، مش بس GMP و IMP، كمان AMP، لأنه هذا ال pathway بيطلع كل هاي ال products. طيب، نتيجة لإنتاج ال AMP، وال AMP salvage is normal، ال APRT is normal، ما فيه أي mutation، فبالتالي بصير ال AMP يجي من مصدرين، من ال de novo وال salvage، بيزيد لأنه أصلا ال de novo قاعد عم is over activated في هاي الحالة. فنتيجة لهالكلام بصير عندي تراكم من ال AMP specifically، وبالتالي هذا بينشط عملية ال degradation له. ال degradation احنا لسه ما اخذناه، بس ال degradation رح ينتج في النهاية as a final product of purine degradation اللي هو ال uric acid. فبصير في عندهم حالة hyperuricemia، تراكم لل uric acid large amounts. طيب، شو بيظهر عن نتيجة إلى هال uric acid؟ أعراض وجود concentration عالي من ال uric acid أو ال hyperuricemia، بتصير يترسب ال uric acid، ما هو راح يطلع عن طريق ال urine، تمام؟ بصير يترسب بسبب ال concentration عالي، تماما زي ما بتحط سكر كتير بكاسة مية وتوصل فوق الإشباع، يعني بصير يترسب. نفس الشيء بصير يترسب و it starts or it nucleates for the formation of kidney stones، urolithiasis، يعني بتكون اللي هي حصى الكلى. طيب، كمان بصير في accumulation of these urate crystals وين؟ بال joints. فبصير في بيتعرف عليهم الجسم وكأنهم أجسام غريبة وبيعمل عليهم inflammatory reaction، فبصير gouty arthritis، التهابات في المفاصل عندهم زي ال gout اللي هو مرض النقرس، تمام؟ أشياء تانية ممكن تكون عندهم اللي هي motor dysfunction، cognitive deficits، some behavioral disturbances. يعني أنت كطبيب أسنان ممكن يجيك يكون بعض على شفايفه مثلا بسبب ال behavioral disturbances that are associated with this syndrome. فممكن انت فعليا كثير من الامراض على فكرة systemic diseases اول ما يكتشفها دكتور الاسنان، لانه في لها oral manifestations، يعني في لها oral symptoms بتبين، بتشوفها انت. اذا يعني اهتميت فيها وسلطت الضوء عليها وعملت شوية investigations، ممكن كمان تحوله للطبيب المختص ساعتها اللي يقدر يوصل ل diagnosis. فممكن يبدا ال diagnosis من عندك مش من عند الطبيب، بالعكس يعني من عندك باتجاه الطبيب، تمام؟ ف Lesch-Nyhan syndrome طبعا it's rare، مش شيء common، يعني مش تشوف حدا عاضد الشفه على طول نفكر ب Lesch-Nyhan syndrome، لا هي مش ال option الاول ولا الثاني. يعني عض الشفه مثلا كمثال اذا بنحكي في الاسباب كثيرة ممكن تكون هاي ال behavioral disturbances مش بسبب ال Lesch-Nyhan، بسبب مثلا عنده stress زيادة، او ممكن تكون هاي عبارة عن ulcers تكونت، او في التهابات فيروسيه معينة الى اخره، بتاخذوا عنها later on بال oral medicine. بس this is also an option يعني to be considered. It's not a common one but it can be an option. تمام. طيب هلا اذا so far احنا خلينا نرجع هيك briefly على المرة الماضية على ال pathway تبع ال synthesis. حكينا اذا ال purine nucleotides they اللي هم ال final products of purine de novo synthesis بيشتغلوا inhibitors of the committed step اللي هي اول خطوة ال PRPP formation. لاحظوا كمان هون في عندنا اذا بنحكي عن بعض ال end products زي ال AMP ال GMP they act also as inhibitors of some intermediate steps during the de novo purine synthesis. ال activator هون بهي الحالة ال PRPP، بالعكس ال PRPP بيعمل activation لما بتوفر، لانه it's the activated product that starts the series of reactions in this pathway actually. واخر شيء اللي هم ال final products كمان they also act on the enzymes that are responsible for the production of themselves. يعني ال GMP بيعمل inhibition لل IMP dehydrogenase اللي هو اول انزيم لما بتفرع ال pathway. تمام. ال AMP نفس الشيء بيعمل inhibition of adenylosuccinate synthetase اللي هو أول انزيم في عملية تصنيعه من ال IMP. Again this is the branching point of the pathway. تمام. طيب نرجع على نقطة ما حكينا عنها so far، يعني لحد الآن ال purine nucleotides حكينا عنهم، صنعناهم النوعين ال A وال G. أول ما انصنعوا كان عندهم just one phosphate. هلا we may use them or need them in with diphosphates or triphosphates. حكينا عن عملية ال phosphorylation. أول step is specific، ثاني step ال kinase is non-specific, it doesn't distinguish even between a purine or pyrimidine. هلا ضل عندي أني بدي أعدل ال sugar حتى أقدر أدخل هذا ال AMP وال GMP كجزء من structure ال DNA في ال replication، لازم يكونوا deoxyribonucleotides. فأنا بدي أعمل عملية reduction لهدول لل sugars الموجودة فيهم قبل ما بيدخلوا بهذا الشكل الموجودين عليه so far they cannot enter into the structure of DNA. So we need to reduce them. How do we reduce them? By an enzyme, reduce the sugar by an enzyme called ribonucleotide reductase أو RR. فإذا هو ال ribonucleotide لأنه بيشتغل على ال ribose reductase بيعمل عملية reduction. Remember that reduction is always associated with oxidation، فمعناته شيء ثاني رح يصير له oxidation. شو هو هذا الشيء؟ A coenzyme called thioredoxin. هذا ال thioredoxin عنده thiol groups بيكونوا reduced يعني SH. مجرد ما يصير في oxidation of the ribose sugar ال OH شلناها وصار مكانها H فخسر أكسجين، بده يصير في reduction of sorry بده يصير في oxidation of thioredoxin into ال oxidized form. شو ال oxidized form؟ رح يفقد ال SH groups، يفقدوا ال hydrogens من هون hydrogen hydrogen، يعملوا disulfide bridge. Okay طيب now I have all my nucleotides، سواء عم بحكي انا عن هذا ال RR بيشتغل على كل ال nucleotides سواء هم purines او pyrimidines، بيعدل ال sugar لانه ما له علاقة في ال nitrogenous base, it acts just on the sugar, does the reduction. طيب هلا هذا ال thioredoxin اذا it alternates between the oxidized form and reduced form. فأنا حتى أقدر أعمل له recycling، أرجع أستخدمه مرة ثانية، we need to reduce it back. So another enzyme comes in اللي هو thioredoxin reductase and it reduces thioredoxin back to thiol groups، بيرجعوا SH. بالمقابل بده يعمل oxidation لشيء ثاني. شو هو الشيء الثاني؟ NADPH to NADP+. فلاحظوا كيف ال NADPH له علاقة كمان بال production، يعني في أكثر من مكان شفناه في ال production of nucleotides. فعشان هيك إذا ال pentose phosphate pathway is related يعني in a way or another to the nucleotide production pathways. Okay. هلا هذا ال ribonucleotide reductase enzyme is an important enzyme and it's actually a drug target. يعني لما فكروا فيه وطلعوا له يعني وتم تصميم أدوية، تعمل inhibition لهذا الانزيم، لانه اذا انا انتجت مثلا nucleotides بدون ما يصير ال ribose فيها deoxy، ممكن استخدمهم كجزيئات طاقة، ممكن استخدمهم لاستخدامات ثانية، بس ما بقدر، they cannot enter into the structure of DNA. okay، فأنا ساعتها هيك بستهدف عملية ال replication، وخاصة في ال cancer cells، and we can stop the replication by having these nucleotides for DNA replication unavailable، مش موجودين، مش متوفرين. تمام. هلا هذا الانزيم is highly regulated and it's made of four subunits, two يعني each two of them are identical. okay، فعندنا ال R1 and R2، تنتين R1 تنتين R2. طيب هلا هدول ال R1 وال R2 they contain regulatory sites، في منهم activity sites بنسميهم allosteric sites، وفي منهم اسمهم substrate specificity sites، again they're allosteric sites. طيب خلينا نشوف how do these sites bind to their activators or inhibitors and how they get regulated and regulate the activity of the enzyme. هلا for example مثلا deoxy ATP لما يرتبط بال activity site what does it do؟ هلا اذا ال ATP موجود و deoxy، لاحظوا معناته ايش؟ انا I don't need to activate this enzyme. That's why this DATP acts as an allosteric inhibitor of the enzyme that binds to activity sites. On the other hand ATP اللي هو طبعا فيه ribose sugar activates the enzyme. ليش؟ لأنه معناته high ATP concentration means that we don't have deoxyribonucleotides and we need to activate this enzyme. Okay? There's another type of sites, regulatory sites، حكينا اسمهم substrate specificity. هدول طريقة عملهم شوي بتختلف، عشان نفهمه خلينا ناخذ مثال أصعب شوي طريقة عملهم. يعني for example deoxy TTP binds، بيجي بيرتبط أحد المركبات هاي وعلى شكل deoxy، تمام؟ بيعمل activation لما بيرتبط بال allosteric site، مش مباشرة بعمل activation or inhibition للإنزيم، لا، it activates the reduction of GDP to deoxy GDP. يعني لاحظوا ارتبط نوع معين من ال nucleotides بهدول ال allosteric site اللي هم substrate specificity، وبينشط او بيأثر على ال production of another type of nucleotides. يعني T أثر على ال production of G، فيعني آلية عملهم مختلفة. تمام. And just as I told you, this enzyme is a drug target، وتم تصنيع دواء اسمه hydroxyurea. هذا ال hydroxyurea بيعمل inhibition for ribonucleotide reductase، فبالتالي شو بينشأ عنه؟ بوقف الانزيم، ما في عندنا deoxyribonucleotides، وبالتالي this would inactivate DNA synthesis and inactivate replication, resulting in the inhibition of يعني DNA synthesis and inhibition of cell division، وخاصة لل cancer cells. أكثر شيء يستخدم هذا الدواء في علاج ال CML اللي هي نوع من اللوكيميا، chronic myelogenous leukemia. تمام. طبعا احنا يعني so far صار مارق علينا أكثر من مثال أو طريقة لنستهدف البيورين أو ال pyrimidine synthesis، وبالتالي نقلل ال production تبع هدول المركبات، وبالتالي نقلل ال DNA replication، وبالتالي نقلل ال cell division. وحكينا انهم mainly يستخدموا as anti-cancerous agents، وفي مثال حكينا يستخدموا as antibiotics اذا استهدفنا هذا ال pathway in bacteria. تمام. لكن remember when we give these chemotherapeutic agents, whatever it is, يعني hydroxyurea, methotrexate, whatever it is, they do not distinguish cancer cells from normal cells. ما بيميزوهم، هو رح ينعطى في الوريد مثلا أو حبوب أو whatever، رح يوصل لكل خلايا الجسم، فهو ما بيميز. نتيجة لهالكلام كل خلايا الجسم، وخاصة اللي هم actively dividing cells، مش بس ال cancer cells، في خلايا عندنا بتتجدد باستمرار زي خلايا الدم مثلا، زي خلايا ال small intestine كل 3 أيام بصير shedding بتتجدد، زي مثلا خلايا الشعر إلى آخره. عشان هيك بتشوفوا، وخلايا ال skin، عشان هيك بتشوفوا ال patients اللي بياخدوا chemotherapeutic agents بيطلع عندهم اللي هي ال side effects اللي بتشوفوها، بوقع الشعر، بصير عندهم مشاكل بالمناعة، بصير في عندهم مشاكل بالجهاز الهضمي، بقول لك يا إمساك يا إسهال إلى آخره. نتيجة لها لأنه هدول الخلايا الطبيعية that are highly dividing and renewing all the time راح يتأثروا كمان، هدول مش راح ينقسموا، فبالتالي they're not going to function well because of this يعني condition they're being exposed to اللي هو الدواء. تمام، عشان بتطلع عندهم هاي الأعراض الجانبية. طبعا يعني حلم يعني البشرية أو حلم القطاع الطبي إنه نقدر نستهدف بهاي ال chemotherapeutic agents بس ال cancer cells، ما يروح على أي خلايا طبيعية. هذا مش إشي سهل طبعا إنه يروح specifically على ال cancer cells. طيب خلينا نحكي هلا عن عملية ال degradation of purine nucleotides. هلا زي ما حكينا انه ال sources of nucleotides بشكل عام de novo synthesis، salvage pathways and اللي هو ال diet، بس حكينا it's a minor source، يعني ما معتمد عليه للحصول على ال nucleotides. بس إذا دخلوا إلى جسمنا عن طريق الأكل، الجسم بيتعامل معهم وبهضمهم وبيستفيد منهم. تمام؟ هلا for example يعني we ingested diet، وال diet بتعرفوا عبارة عن خلايا، سواء بناكل أكل حيواني ولا نباتي هو عبارة عن خلايا، so they contain it contains DNA and probably RNA molecules. At the low pH of the stomach اللي هي الوسط الحمضي جوا المعدة راح يصير عملية denaturation of DNA and RNA، okay، بس ما بصير في عملية digestion. هلا الخطوة الأولى إني أنا بدي أو نشتغل عليهم هدول المركبات في ال small intestine by the pancreatic enzymes nucleases and phosphodiesterases. هلا ال nucleases بكسروهم، بحولوهم لل nucleotides، يعني بكسر ال nucleic acid سواء DNA او RNA into nucleotides. تمام؟ هلا بعديها رح يشتغلوا مين؟ ال phosphodiesterases، بدهم يشيلوا منهم ال phosphate groups. تمام؟ بيجي عندنا مين بعدين؟ Nucleotidases. Nucleotidases هدول شو بيشتغلوا؟ بيشيلوا، بيحولوا nucleotide الى nucleoside، يعني بيشيلوا ال phosphate groups كمان بيشتغلوا عليهم. ال nucleosidases راح يكسروا بالمرة ال sugar عن ال nitrogenous base. بعدين other enzymes they are going to act on the nitrogenous bases themselves to convert them to the final product. هذا هيك باختصار شو بصير لل الأنواع المختلفة من ال purines and also pyrimidines، يعني بتشابه بس they have different pathways، يعني the end pathways أو the final pathways وال end products are different. okay طيب، فبهاي الطريقة بصير في degradation لل DNA and RNA. ال phosphates اللي بتطلع، ال sugars اللي بتطلع، هاي كلها يعاد استخدامها مرة ثانية. وال nitrogenous bases زي ما حكينا ممكن تدخل على ال salvage pathway وتستخدم في إعادة تصنيع nucleotides معينة، وممكن إنها خلاص يصير لها degradation تتحول لل final product، زي مثلا زي ما حكينا على ال purines قلنا ال final product in their degradation is uric acid. فراح نشوف كيف بيطلع ال uric acid منهم. تمام؟ ف this is again what I've said. okay، فإذا أول شيء بنبدأ هيك بنرجع نرتبهم. Low pH of the stomach بيعمل denaturation of DNA RNA، بنزل على ال duodenum، small intestine، pancreatic enzymes زي nucleases and phosphodiesterases. هلا ال nuclease شو بيعمل؟ Nuclease شو اسمه؟ يعني بحطم أو بكسر nucleic acids، فبيكسرهم إلى nucleotides. ممكن ما يوصلوا مباشرة لمرحلة يعني single nucleotides، ممكن يصيروا oligonucleotides، يعني هيك 3 4 10 مع بعض إلى آخره. They're further hydrolyzed into free nucleotides by phosphodiesterases. تمام؟ فبوصلوا إيش؟ لمرحلة ال mononucleotide by ال phosphodiesterases. بعدين زي ما حكينا بدخلوا على بصيرهم صاروا مركبات صغيرة عبارة عن nucleotides، بصير لهم absorption، بدخلوا إلى الخلايا، بتصير عمليات نزع الفوسفات ف by nucleotidases to become nucleoside، sorry by nucleotidases to become nucleosides، شلنا منهم الفوسفات. بعدين nucleosides بصير لهم degradation by nucleosidases to produce ايش؟ Nitrogenous bases لحالها وال sugar لحاله، و nitrogenous bases وال sugars والى اخره they can be reused again, or nitrogenous bases can be further degraded into the final product. In case of purines it's uric acid, and we'll see the final product for pyrimidines. طبعا اذا uric acid بنحكي عنه بصير له excretion by urine، بيطلع عن طريق ال urine. تمام؟ طب خلينا نشوف ال pathway بشكل عام. هلا احنا بنحكي في عندنا GMP وفي عندنا AMP، اذا بحكي عن ال purines حيبدوا بخطوات متشابهة لكن enzymes خاصة بال AMP وبال GMP. بعدين at some point they're going to meet in the pathway and finish with the same final product. طيب اطلعوا لي على ال figure الجهة اليمين من هون، من الجهة اليمين، تمام، من تحت من عند ال GMP. هلا GMP is nucleotide، احنا وصلنا مرحلة ال nucleotide، ما عم نحكي عن ال digestion، ما يعني مش nucleases و phosphodiesterases هدول عملوا digestion لمرحلة ال mononucleotide. هلا دخلوا ال mononucleotides للخلايا، بدي ابلش اكسرهم هم نفسهم. اول شيء زي ما قلنا بدنا نشيل ال phosphate by nucleotidase عشان يصير ايش؟ nucleoside، فصار guanosine. okay. طيب الخطوة الثانية هلا بدي اشيل ال sugar واخلي القاعدة النيتروجينيه لحالها. فالانزيم اسمه purine nucleotide phosphorylase. ليش؟ لانه بشيل ال sugar بيعمل له phosphorylation. It's going to be released as ribose 1 phosphate. تمام؟ مع انه ما عندي اصلا phosphate بال guanosine، بس جاب الفوسفات وعمل phosphorylation و break down of the sugar، كسر ال sugar عن ال nitrogenous base وطلعه على شكل ribose 1 فوسفات. صفى عندي الجوانين. هلا ال guanine by guanase enzyme is going to get converted to xanthine، to xanthine. إذا بتطلعوا الفرق ما بين ال guanine وال xanthine بال structure هو هون أكتر إشي، يعني شلنا مجموعة أمين طلعت على شكل أمونيا، لاحظين، وحطينا مكانها أكسجين إجت من H2O molecule. This is xanthine. بعدين xanthine oxidase بيعمل له further oxidation، بحط عليه على هاي الحلقة الخماسية بحط عليها أكسجين again، بيستهلك جزيء H2O وبينتج ال uric acid as a final product. Okay, that is released in the urine. طيب خلينا نشوف ال AMP كيف بصير عليه الشغل. نفس الفكرة، AMP nucleotidase بتحول لأدينوسين، شال الفوسفات، بعدين adenosine by adenosine deaminase بنشال منه amino group. لما شلنا منه amino group صار اينوسين. تتذكروا بال synthesis لما وصلنا لل IMP قلنا ال IMP فعليا حتى تصير يا جوانين يا ادينين بدها ينضاف عليها amino group. فلما شلت هاي ال amino group فعليا فانا رجعت ال adenosine ل inosine. تمام، by adenosine deaminase. طيب بعديها فاحنا عدلنا شوي على ال nitrogenous base، مش مباشرة شلنا ال sugar. اذا اول شيء انا شلت ال amino، sorry، شلت الفوسفات، بعدين عدلت على ال nitrogenous base صارت inosine. هلا بشيل هلا ال sugar again by purine nucleotide phosphorylase، فطلع على شكل ribose 1 فوسفات، وتبقى عندي ال hypoxanthine، لانه اسم ال nitrogenous base الموجودة في ال IMP اسمها hypoxanthine. تمام. هلا ال hypoxanthine بصير لها oxidation by xanthine oxidase، ف تحول الى xanthine. لاحظوا نضاف عليها ال double bond O هاي اللي موجودة هون، تحولت ل xanthine، وال xanthine by xanthine oxidase becomes uric acid. هلا ال AMP عنده خيار ثاني، اما يعني بنشال الفوسفات بتحول ل nucleoside، بعدين عدلنا ال nitrogenous base ل inosine، بعدين شلت ال sugar وكملت باقي ال pathway، او بعمل هاي ال deamination اول خطوة، يعني بعدل ال nitrogenous base وهو nucleotide by AMP deaminase، شلتها على شكل NH3 وتحولت ل IMP لانه لساته nucleotide، بعدين بشيل ال phosphate by nucleotidase بتحول ل inosine، وال inosine بعدين بشيل من ال sugar على شكل ribose 1 فوسفات ونكمل باقي ال pathway كما هو. اذا ال GMP هيك نلخصهم: GMP فوسفات ريموفال باي نيوكليوتايديز، شوجر ريموفال باي phosphorylase, purine nucleotide phosphorylase, and then nitrogenous base is modified to xanthine and then uric acid by oxidation، يعني addition of oxygens. هلا ال AMP عندها two options. أول option removal of the phosphate by nucleotidase, modification of the base to inosine، يعني by removal of the amino group، بعدين removal of the sugar by the phosphorylase to produce hypoxanthine, and then oxidation to xanthine, then to uric acid. أو الخيار الثاني بعدل ال base اول اشي، بعدين بشتغل عليه نفس خطوات ال GMP. يعني بعمل deamination، AMP deaminase، so I have IMP nucleotide، then IMP nucleotide by nucleotidase it becomes a nucleoside، then removal of the sugar by phosphorylase، so it gives the nitrogenous base of IMP اللي هي ال hypoxanthine that gets oxidized to xanthine and then to uric acid. okay، طيب لاحظوا فوق في الصورة كيف في ال pathway هذا هو تبع degradation of purines عم بيتفاعل مع ال synthetic pathway. يعني ال PRPP اللي هو ال product that is activated during synthesis، وبيوصل لمرحلة إنه يعطيني أو it produces ال IMP which is the branching point during purine synthesis. تمام؟ فشبكنا من خلال ال IMP ما بين de novo synthesis and purine degradation. okay، فلازم طبعا يصير في balance، مش معقول اكون انا منشطه عملية ال synthesis وال degradation بنفس الوقت. فواحدة رح تكون activated والثانية رح تكون، sorry، والثانية رح تكون inhibited. هلا هاي الخطوات اللي انا حكيتها زي ما انتم شايفين هون مكتوبة، يعني مكتوبة بحيث انكم ملخص عشان ما بدي اعجق الصورة، فحطيتهم ب slide لحالهم. طيب، a clinical application on the degradation أو degradative pathway of purines اللي هو ال gout. ذكرنا سيرته قبل شوي لما حكينا عن ال Lesch-Nyhan. ال gout هو مرض النقرس، بتعرفوا عنه، مرض الملوك بيحكوا له، بلقبوه يعني، اللي هو بيصير فيه high levels of uric acid لأنه اللحمة فيها مستويات عالية من ال nucleotides. فاللي بياكل لحمة كتير، بتسمعوا ليش مرض الملوك؟ بياكلوا لحمة كتير يعني. فاللي بياكل لحمة كتير معناته في source عالي من ال purines and nucleotides بشكل عام، فبالتالي بصير لما يصير في high concentration منهم راح يصير في more degradation، فبالتالي there would be production of high concentration of uric acid، فببلش يتراكم هذا ال uric acid في ال blood، بيعمل حالة hyperuricemia، ومن ثم بصير يترسب، بصير له deposition of the monosodium urate crystals اللي هي المشتقة من ال uric acid in the joints. هلا مجرد ما تتراكم هاي ال crystals في ال joints زي ما هي نشوفها هاي ال slide، ال figure on the right، لاحظوا هاي الاصفر هدول عبارة عن ال crystals تبعون ال monosodium urate crystals، فبتراكموا هذا ال synovial fluid. لما ببلشوا يتراكموا فيه بصير inflammatory او بتعرف عليهم الجسم كيعني اجسام غريبة، بتثير فيه inflammatory reaction او inflammatory response، فبصير في التهاب. والالتهاب زي ما بنعرف كلنا له علامات معينة، بصير في انتفاخ في المنطقة، بصير في احمرار، بصير في ألم، بصير في زي حرارة بسبب هذا ال reaction اللي صار زي أي التهاب كردة فعل من الجسم. فبصير عندهم ما يسمى ب chronic gouty arthritis، لأنه مرض مزمن طبعا هو chronic gouty arthritis، يعني التهاب المفاصل الناتج عن النقرس. تمام. طيب شو بصير عندهم كمان؟ بصير عندهم بسبب ال high concentration of uric acid، تذكروا uric acid is going to get released at some point بال urine أو excreted through urine. فهو أول شيء بيكون موجود بال blood بيعمل حالة hyperuricemia، بس at some point it's going to get excreted. فلما يطلع على يصير part of the urine it would be in high concentrations، فبالتالي راح يبلش يترسب نفس فكرة الإشباع اللي حكينا عنها قبل شوي، ويعمل kidney stones أو urolithiasis. okay، هلا patients تبعون ال gout إجمالا one أو part of them or some of them experience or have hyperuricemia، يعني high concentration of uric acid due to overproduction of uric acid، يعني في إنتاج عالي من ال uric acid وبالتالي الجسم مش ملحق عليه، قاعد عم بترسب في ال urine وبترسب في ال joints وإلى آخره. في مرضى وهم النسبة الأكبر فعليا المشكلة عندهم مش في ال overproduction، المشكلة عندهم في ال under excretion of uric acid، يعني ال uric acid إنتاجه عادي مش كتير عالي، لكن الجسم ما عم بتخلص منه بكفاءة، فبالتالي بيتراكم داخل الجسم بيعمل حالة hyperuricemia. okay، شوفوا كيف الصورة هاي، الإيد مثلا المفصل الصغير، المفصل بالإصبع صار في هو المكان اللي ترسبت فيه وصار فيها الانتفاخ اللي هي نسميها tophi، هذه هيك التراكمات هاي والانتفاخات نسميها tophi. okay، طبعا ممكن يصير الترسب في اي مكان، سواء ب joints صغيرة زي اللي احنا شايفينه بالصورة، او ب joints كبيرة، ممكن بالركبه، ممكن بالكوع، ممكن بالكاحل الى اخره. باي مفصل هذا الاشي ممكن انه يصير، حسب كل patient يعني له different experience. تمام. So this is again just to show you. لاحظوا كيف بيحاولوا يسحبوا النتيجة لل inflammatory reaction that happens for example in the knee. هون بصير في زي ما حكينا swelling and accumulation of fluid due to the inflammation، فممكن انهم يدخلوا ابره زي ما انتم شايفين هيك، arthrocentesis، اللي هي بيعملوها aspiration، بيسحبوا هاي السوائل اللي موجودة في ال joint، على اساس لما بصير في سوائل كتير تضغط، بصير المريض يتضايق، الانتفاخ الى اخره، كله بصير بيأثر على مشية المريض او على حركته حسب المفصل المصاب. هاي مرة تانية هون just to comment on the other situation where we have hyperuricemia، يا overproduction زي ما حكينا، أو under excretion of uric acid. تمام. لاحظوا يعني ليش نيهان عم بيطلع فيها يعني gouty like arthritis، بس هي مش gout هي بحد ذاتها، بس بسبب انه اثرت على ال metabolism of purines وزاد ال degradation وزاد ال production of uric acid، فصار في عندهم مشاكل بال joints و kidney stones just like in gout. Okay، فالواحد ساعتها لما يعني بده يستبعد كل الاسباب اذا بده يعمل diagnosis، هل هو فعلا gout ولا في عندهم Lesch-Nyhan syndrome ولا في عندهم other causes of the high production of uric acid او under excretion of uric acid. طيب هلا الجزء الثاني اللي تبقى من محاضرتنا which deals with the pyrimidines. هلا رح نحكي عنه باختصار شوي، ما رح ندقق كتير تفاصيل زي ال purines. في تشابه في بعض الاشياء وفي اشياء مختلفة بال general principle، في اشياء مختلفة. هلا generally it's simpler because pyrimidines in terms of structure they're simpler، هم ابسط اصلا. ال purines in their nitrogenous bases they have two rings, five membered ring and six membered ring, whereas pyrimidines just have six membered ring. Okay, so that's why I just need fewer sources of these atoms for de novo synthesis of pyrimidines. I just need CO2, aspartic acid and glutamine. Okay, فبالتالي مصادر اللي بدي أجمع منها ذرات ال nitrogenous base كتير أقل، 2 amino acids and CO2. That's it. خلينا نشوف كيف بتصير عملية ال synthesis. The first step is the interaction between CO2 molecule, 2 ATP molecules and glutamine amino acid. هلا بدنا نجمع الذرات زي ما حكينا. هلا ال CO2 أعطاني كربونة، ال ATP it's going to give energy and phosphate group, okay, plus glutamine. الجلوتامين ما راح اخده كله، بس راح اخد منه amino group ويطلع منه ايش؟ ال glutamate. فهي عندي اذا بتطلعوا المركب amino group ال CO اللي هي من ال CO2 يعني، وعندي مجموعة الفوسفات. هذا المركب اسمه carbamoyl phosphate, and the enzyme that catalyzes this reaction is called carbamoyl phosphate synthetase number 2. فبتتذكروا لما حكينا بال urea cycle عن carbamoyl phosphate، حكينا it's the molecule that activates, that enters into the urea cycle at the initial step. ولما ينتج ال carbamoyl phosphate، يعني carbamoyl phosphate for urea cycle is just like acetyl CoA for Krebs cycle. لما بدخل بتفاعل مع ال last intermediate and it starts the cycle. طيب انتجنا ال carbamoyl phosphate، then aspartate amino acid enters. Aspartate كعادته اذا بتنتبهوا كل ال reactions اللي كان يدخل فيها ال aspartate او ال aspartic acid it was attached as a whole molecule، كله بلزق مرة واحدة، تمام؟ بنضاف كله يعني. فال aspartate اسمه aspartate transcarbamoylase. تذكروا هناك كان عندنا لانه بده ينضاف ornithine على ال carbamoyl phosphate كان اسمه ornithine transcarbamoylase OTC. هون عندي ال aspartate انضاف فاسمه aspartate transcarbamoylase. لاحظوا هلا انا ال aspartate جمعت هاي ال atoms اللي منه plus من ال carbamoyl phosphate and we took the phosphate out. خلص ما بتلزمني الفوسفات، انا بالحلقة ما فيها فوسفات، فيها carbons و nitrogen. Okay، nitrogens. و oxygens طبعا مش ضمن الحلقة لكن as side chains. بإضافة ال aspartate we have enough atoms to form a ring structure. So dihydroorotase enzyme is going to remove or take out an H2O molecule to close the ring. فسكر لي الحلقة، كون عندي أول مركب حلقي يعني على شكل nitrogenous base اللي هو اسمه dihydroorotate. Then this molecule اسمه dihydro، بدي أشيل منه هدول التنتين هيدروجين، يعني oxidation reduction reaction, and it becomes orotate. مين فتح اللي فتح المايك معلش تسكر. Okay, so dihydroorotate is oxidized to orotate and FAD is reduced to FADH2 by dihydroorotate dehydrogenase. تمام. طيب بعد هيك اللي راح يصير انه انا خلينا نمشي عليهم one by one، الصورة أكبر. فال orotate هلا بدخل عليه مين؟ PRPP as a source of sugar and phosphate. We remove the pyrophosphate and we just take the sugar and phosphate and add them to orotate. فصار اسمه إيش؟ Orotidine، orotidine monophosphate اللي هو أول pyrimidine nucleotide بينتج بهاي ال pathway. هناك IMP كان في ال purines، هون OMP orotidine monophosphate. Okay؟ طيب بعدين by decarboxylation, removal of this carboxyl group from the nitrogenous base، يعني بدي ابلش زي ما عملنا في ال purines، بدي اعدل على ال nitrogenous base بحيث اني احولها ل اللي هو ال U وال C وال T، تمام، اللي هم ال pyrimidines يعني. فاول واحد بينتج فعليا هو ال uridine، ال U، UMP by decarboxylation reaction، OMP decarboxylase. Okay طيب طيب so far هلا نتج عندي ال UMP. تمام. اول اشي ال UMP ال sugar اللي فيه عباره عن ribose، which is fine لانه اليوريسيل وين موجود؟ بال RNA. بس اذا بدي منه اشكال ثانيه diphosphate، triphosphate، شو راح يصير؟ راح يصير له عمليات phosphorylation. Okay طيب هلا this UMP is going to be used for the production of the C and T، الثايمين والسيتوسين، اثنين بدي انتجهم فعليا من ال uridine monophosphate ال UMP. فبالتالي هدلاك الاثنين ال C وال T موجود منهم deoxynucleotides، فانا بضطر اني اصنع من ال UMP deoxynucleotides عشان اصنع ال deoxynucleotides of T and C. بس هذا ال deoxy من اليوراسيل او من اليوريدين ما بقدر استخدمه ضمن ال DNA. So how can our cells protect our DNA from the incorporation of deoxyuridine diphosphate أو triphosphate or whatever؟ كيف بمنعهم؟ لأنهم رح ينتجوا في مرحلة معينة، رح ينتجوا عشان أنتج منهم الأشكال الثانية ال thymine وال cytosine. كيف أمنعه إنه يدخل ضمن، يعني كيف بده يميز فعليا الخلية تميز إنها ما تدخل هذا، وخصوصا إنه إذا بترجعوا، خلينا sorry، خلينا نرجع ل يمكن من أوائل السلايدات في كل المحاضرة على ال structure. طلعوا اليوراسيل تحت وطلعوا الثايمين. إذا بتلاحظوا شو الفرق بينهم بال structure، في methyl group زيادة بالثايمين عن اليوراسيل. ففعليا ال structure تبع اليوراسيل أصغر شوية من الثايمين لأنه بيفتقد لهاي ال methyl group. تمام؟ فيعني كونه أصغر شوية ممكن يزق حاله ويدخل بسهولة لأنه أصغر، يعني ما راح يكون في steric hindrance ساعتها، وبيشبهوا كتير ك structure. الخلية بتقاوم، مش سهل انكم تعرفوا الجواب، خليني أنا أجاوب عليه. الخلية بتميز ما بين هذا ال deoxy UDP، تعمل له عملية phosphorylation لل deoxy UTP، تمام؟ بعدين مباشرة تعمل له hydrolysis into، يعني quick أو very rapid hydrolysis to لل phosphate groups to deoxy UMP by ايش؟ UTP diphosphatase. Still احنا deoxy، ما صرنا ribonucleotides. بعدين الانزيم هذا اللي هو اللي بيعمل عملية ال hydrolysis الأخيرة، اللي اسمه ال UTP أو dUTPase، تمام، بيقلل ال availability of these deoxy UTPs for DNA synthesis. Okay، كونه عم بيعمل لهم hydrolysis معناته عم بيخلصنا منهم بسرعة، بحيث انه ما يصير في incorporation of these nucleotides into the structure of DNA. اذا بيتحولوا لاشكال مختلفة من ال phosphorylation states. اول شيء بينتج deoxy، تمام، من deoxy UDP، يعني بعمل بصير diphosphate from UMP to UDP. UDP بصير له by ribonucleotide reductase reduction، فبصير deoxy UDP. بعدين بعمل له phosphorylation to UTP، deoxy UTP. Deoxy UTP بصير له hydrolysis to deoxy UMP by de هذا dUTPase. وهذا الانزيم كونه بيعمل quick hydrolysis of this format مباشرة، فبالتالي it makes this format اللي هو deoxy UTP unavailable for DNA synthesis. فيعني بقلل ال concentration تبعه بسرعة، بس يستخدم الموجود في تصنيع ال other types of nucleotides اللي هم ال C وال T، وما تبقى بسرعة بصير له hydrolysis by this enzyme, preventing their entry أو the entry of uracil into the DNA structure. طيب، من ال UMP اللي احنا وصلنا عليه، زي ما حكينا عملنا أول phosphorylation by specific kinases، ثاني phosphorylation by non-specific kinases just like the purines. صار عندي UTP. ال UTP بدخل، خلينا نرجع نقارن ال structures مرة ثانية. شو لاحظوا؟ ال uracil، oops، ال uracil لل cytosine شو بيفرقوا بال structure عن بعض؟ هاي الاكسجين راحت وصار مكانها amino group. Okay، اذا انا بدي اعمل اضافه amino group لل UTP على ال nitrogenous base حتى انه يتحول ل CTP. The source of this is glutamine that becomes glutamate, and the enzyme is CTP synthetase that uses ATP as a source of energy. تمام، فبهي الطريقة أنا صنعته. لكن ال CTP here is ribonucleotide، فبصير له عمليات reduction by ribonucleotide reductase to produce deoxy CTP that can enter into أو that can be used for DNA synthesis. طيب، how about thymine؟ Thymine لا، ما بيستخدم ال UTP، بيستخدم ال deoxy UMP. يعني ال UMP اللي طلع بيشتغل على ال ribonucleotide reductase، بيعمل له reduction، بصير deoxy UMP. بعدين again بدي ارجع لاول slide اقارن ما بين structure of uracil and thymine. It's just a methyl group, so it's a methylation reaction that happens. طيب، ال methylation reaction، الانزيم اللي بينشطه اسمه thymidylate synthase. من وين بياخد هاي ال methyl group؟ بياخدها من ال tetrahydrofolate، specifically N5 N10 methylene tetrahydrofolate. تمام، بياخد من ال methyl group يعطيني deoxy TMP، وال TMP طبعا بيصير له phosphorylation to di and triphosphates, so it can enter into the structure of DNA. طيب، هلا هذا ال N5 N10 methylene tetrahydrofolate that was used as the source of the methyl group, once we take this methyl group, it becomes، ما بيرجع tetrahydrofolate، بيرجع على شكل dihydrofolate، يعني بيخسر كمان من ال hydrogens اللي عنده، بس تنتين بصفي. فال dihydrofolate now needs to be recycled to tetrahydrofolate so we can reuse it to load it with methylene. يعني ال dihydrofolate ما بقدر ارجع احط عليه ميثيلين مره ثانيه، لازم ارجعه ل tetrahydrofolate. فبدي اعمل له عمليه reduction. كونه dihydro بده يصير tetra، أربعة، بدي أزيد كمان هيدروجينتين. طيب، مين اللي بده يعمل له reduction؟ انزيم اسمه إيش؟ Dihydrofolate reductase. تمام، رجعوا لل tetrahydrofolate, and then tetrahydrofolate can be loaded with methylene and it can become methylene tetrahydrofolate، وبقدر أعيد ال reaction. هلا هذا ال reaction specifically كان مستهدف أو drug target for anti-cancerous agents، أكثر من واحد. واحد اسمه ميثوتريكسيت عمل inhibition لل dihydro dihydrofolate reductase، فال dihydrofolate reductase وقف، فبالتالي انا ما بقدر اعمل recycling لل tetrahydrofolate، ما بقدر اسوي methylene tetrahydrofolate، فبالتالي بوقف ال reaction. ف it acts as a chemotherapeutic agent لانه بوقف ال thymine، وال thymine specifically مهم لل DNA لانه اليوراسيل ما بيعوض مكانه، ما بيقدرش يدخل مكانه ويعوض. تمام. وال another chemotherapeutic agent اللي هو 5 fluorouracil. Fluorouracil ما اشتغل على هاي الخطوة، اشتغل على خطوة نزع ال single carbon unit from methylene tetrahydrofolate to become dihydrofolate، فبيعملها هاي inhibition. تمام. يعني بيشتغل as an inhibitor of thymidylate synthase، وبالتالي there is no production of DTMP. نتيجة لهالكلام يعني بصير في توقيف لبعض ال synthesis of some types of nucleotides, so the whole DNA replication is going to stop and cell cycle and cell division is going to get reduced due to this. يعني حتى لو نوع واحد من ال nucleotides مش موجود، لو الباقيين كلهم موجودين، راح يوقف ال DNA synthesis لأنه ما راح يتم هيك بطريقة صحيحة. So they act both as anti-cancer agents, methotrexate and fluorouracil. قبل ما نخلص من ال synthesis، نعلق على موضوع ال carbamoyl synthase أو synthetase، sorry، number 1 and number 2. بدنا نعلق كمان انه في يعني بعض هيك خطوات مشتركة مع ال urea cycle لاحظتوها، وخاصة زي ما قلنا the first step. هلا كيف الخلية بدها تميز انه هال carbamoyl phosphate اللي نتج هو فعليا بده يكمل بال pyrimidine synthesis ولا بده يكمل بال urea cycle؟ كيف نميز بينهم؟ في حدا بيقدر يحاول؟ دكتور بس مش متأكد، ال urea cycle كان ال NH3 كان على شكل free NH3. تمام. بال شو اسمه pyrimidine synthesis كان على شكل من الجلوتامين، من الجلوتامين. في اليوريا كانت free، اما هون اجى مزبوط. هذا اذا بدي احكي عن الانزيم ال carbamoyl phosphate synthetase number 1 ولا 2، لما مسك هالمكونات وخلطهم وعمل منهم ال carbamoyl phosphate، شو اسمه، راح هذا بيمسك شيء وهذا بيمسك شيء مختلف. Yes مزبوط، هذه جزئية. لكن مجرد ما نتج ال carbamoyl phosphate هلا ما بتميز الخلية هو طلع من ال synthetase number 1 ولا number 2، ولا هو طلعت ال amino group من ال free كانت ولا كانت مش مرتبطة بالجلوتامين، ما بيميز. يعني انت حكيت عن ما قبل ال production، yes that's correct، بس خلينا نحكي لو لما نتج خلص صار عندي تكون، بغض النظر عملوا synthetase number 1 ولا number 2، عم تكون. هلا كيف تميز الخلية وين يروح هذا ال product؟ By شيء بنسميه spatial regulation. شو يعني spatial regulation؟ يعني التنظيم المكاني. يعني هلا بتتذكروا ال carbamoyl phosphate synthetase number 1 اللي كان يكون ال carbamoyl phosphate، اول شيء بيصير بس في ال liver hepatocytes ال reaction، plus انه بيصير في الميتوكوندريا، صح؟ اما carbamoyl phosphate synthetase number 2 ما بيشتغل بالميتوكوندريا، موجود في ال cytosol. فبالتالي ال carbamoyl phosphate يتكون بال cytosol، هذا راح يروح لل pyrimidine synthesis. اما ال carbamoyl phosphate اللي تكون بالميتوكوندريا هذا راح يكمل بال urea cycle. Okay، فهذا اختلاف المكان بخليهم يعني يفرقوا عن بعض، او بتميز الخلية بهالطريقة انه هذا ال carbamoyl phosphate راح يكمل بعدين يجي يدخل عليه ال aspartate ويكمل في ال pyrimidine synthesis، وهناك راح يدخل عليه الاورنيثين في حال في الميتوكوندريا ويكمل ال urea cycle. Okay تمام. فاذا المكان cellular location is different between the two enzymes، ال pathways different، هاي urea cycle number 2 في ال pyrimidine synthesis. ال source of nitrogen زي ما حكى كانت الامونيا على شكل free nitrogen اجت في حاله ال urea cycle. في حاله ال pyrimidine synthesis it was part of glutamine amino acid، يعني مباشرة اخذناها من الجلوتامين وحطيناها to produce carbamoyl phosphate. Regulators في ال synthetase number 1 تذكروا كان ال regulator او ال activator اسمه N-acetyl glutamate، يعني glutamate معدل اللي بينشط كمان ال arginine، وال arginine كمان يعني هو sorry، اللي بنشطوا ال production تبعه الارجينين، فبالتالي ال arginine is activator of the activator، فبالتالي يعتبر وكانه activator of the pathway. اما ال activators في حاله ال carbamoyl phosphate synthetase number 1 اللي هو ال PRPP، PRPP اللي تكون في ال purine de novo synthesis، هون عم بيشتغل كمان as an activator. ليش لاحظتوا؟ لانه بالاخير دخل واعطاني ايش؟ وال phosphate وال sugar اللي بدي اضيفهم حتى اكون ال pyrimidine nucleotide. Inhibitor for this is the UTP، يعني وكانه ال final product، يعني اللي هو اول nucleotide من هاي ال nucleotideات اللي هي اللي بتدخل في ال nucleic acid structure اللي طلع، اللي هو طبعا ال UMP، بس ال UTP acts as an inhibitor for this pathway. تمام. طيب قبل ما احكي عن ال degradation وال salvage، بدي هيك نميز بشكل سريع ما بين عملية ال synthesis of purines وال synthesis of pyrimidines، هيك in a large scale، ما بدي اقعد ادخل في تفاصيل. اذا انتبهتوا انه في حالة ال purines انا بلشت في ال PRPP، يعني كان عندي ال sugar موجود والفوسفات موجودة، وبلشت عليهم ابني الحلقات التنتين، الحلقة الخماسية والسداسية، ويعني ذرة ذرة ضفتهم. بالمقابل في حالة ال pyrimidines لا، أنا عملت ال nitrogenous base كاملة، بعدين ضفت عليها ال sugar وال phosphate، بالأخير دخل ال PRPP مش من البداية. تمام. إجمالا ال pyrimidine synthesis simpler، ومصادر الذرات فيه أقل، اللي هي كانت ال glutamine وال aspartic acid plus ال CO2. أما هناك كان في عندي ال tetrahydrofolate كمان بأشكال مختلفة دخل formyl tetrahydrofolate، بالإضافة لل CO2، بالإضافة للجلايسين كمان amino acid كان مش موجود عندنا هون في ال pyrimidines بس كان في ال purines. فال sources مختلفة إذا of the atoms، و that makes sense لأنه structure أكبر فبحتاج مصادر أكثر في ال purines. ال PRPP دخلته كانت مختلفة في البداية بالنسبة لل purines، at the end for pyrimidines. تمام. و again بس نفس الفكرة كانت مشتركة فيما بينهم، اللي هي كان production of one type اللي هو كان ال IMP في حالة ال purines، from which AMP and GMP were produced by the addition of amino groups on different positions. فهذا الفرق ما بين ال A وال G، amino group واحدة هون في position وهناك في position ثاني. أما بالنسبة لل pyrimidines ف again كان عندنا ال UMP هو ال main point أو branching point، تفرع لل production of cytosine and thymine، ومش يعني ال IMP مباشرة تعدل هناك، لا، يا اما صار له reduction ل deoxy زي حالة الثايمين، اما في حالة السيتوسين ضله زي ما هو على شكل ribonucleotide، بس انتج السيتوسين صار له عملية reduction بعد ما انتج يعني. فهدول بعض الاختلافات والتشابهات ما بين two synthetic pathways. تمام. طيب ال salvage أبسط طبعا كالعادة، نفس الفكرة بتشبه ال purines. هناك كان في عنا جمعنا ال nitrogenous bases مع ال PRPP وسوينا منهم nucleotides. هون مثلا برضه nitrogenous bases أو ممكن ال nucleosides، يعني nitrogenous base مع ال sugar already، بس أضيف لهم phosphate by kinase، nucleoside kinase، وال source of the phosphate is an ATP molecule، فبيعطيني nucleotides. A very simple salvage pathway for pyrimidines. ال degradation ما راح ندخل في تفاصيله كتير، بس هيك بشكل مختصر جدا. Supposedly it's going to be simpler. ليش؟ لأنه ال structure تبع ال pyrimidines أبسط، ففعليا ال ring structure is going to get opened، بفتح هاي الحلقة السداسية، بعدين بعملها degradation to products that are soluble. ليش soluble؟ So we can get rid of them through urine، عشان أقدر أطلعهم عن طريق ال urine. إيش هاي ال products اللي ممكن تنتج من الحلقات هاي السداسية بعد فتحها و degradation تبعها؟ beta alanine، مش alpha alanine، يعني مش amino acid المعتاد اللي إحنا بنعرفه، beta alanine and beta amino isobutyrate. هدول ال final products، يعني بدل ال uric acid في ال purines بيطلع عندي beta alanine and beta amino isobutyrate، and there are also some side products زي ما طلع عندنا في ال purines، NH3 and CO2. نفس الكلام إذا بترجعوا على ال degradation، ف ف CO2 كمان was يعني side product، sorry هذا ال synthesis خربطت. نفس الكلام في عنا NH3 اللي هي الأمونيا كمان طلعت as a side product في عدة مواقع أو عدة reactions. طلع طبعا عندنا phosphate groups نفس الفكرة. لاحظوا في production of H2O2 reactive oxygen species نتيجة لل reactions of purine degradation. okay واضحة؟ طبعا ملخصين بالكتاب هيك، مجمعين ما بين ال structure تبعهم وال purine metabolism، بين synthesis و degradation، وهي ال pyrimidine synthesis و oops sorry، وهي بيحكي لنا عن ال salvage pathways، بيحكي لنا عن ال drugs، how يعني ال pathways can be targeted by different drugs، سواء بنحكي عن anti cancerous agents أو anti microbials اللي هم زي ال antibiotics اللي حكينا عنهم، ال sulfonamides. بحكي لنا كمان هون عن ال gout ملخص and how it interacts with the pathway. يعني هدول ما تدرس منهم direct، اللي بدرس بالأخير وحابب هيك يجمع معلوماته ويركزها ممكن إنه يرجع لهم. That's all for metabolism. فهيك كجزيئات إحنا we're done، خلصنا كل أنواع الجزيئات من ناحية metabolism. المرة الجاية إن شاء الله بدنا نعمل عملية تجميع لكل material من الكربوهيدرات لحد الآن، مش يعني ك pathways نجمعهم ونحكي عنهم هيك بحالات مثلا ال diabetes شو بصير فيهم لما بندخل في ال fasting، how do they affect، do they get affected، أو how do they interact with، يعني نجمعهم كيف بيعملوا مع بعض، مين اللي بيكون on مين بيكون off مع بعض إلى آخره. يعني بشكل مختصر بس تجميع للمادة، مش تعقيد، تجميع للمادة بحيث إنكم ما هلا أنتم كله صار في pathways كتير براسكم، فحتى إنه ما تتخربطوا أو ما تعرفوا كيف هدول بيشتغلوا مع بعض أو كيف منظمين مع بعض، بدنا نجمعهم بمحاضرة ال integration إن شاء الله تعالى. بكرة طبعا زي ما حكينا بدل يوم الأحد القادم، عشان الأحد الأسبوع الجاي ما يكون عندكم محاضرات بال biochemistry، كونه خلص تكون بلشت فترة الامتحانات، يعني حيستاخدوا وقت أحسن للدراسة إن شاء الله. شغلة أخيرة بدي أحكيها، اللي هي انسألت كثير عن موضوع الامتحان وحذف المادة منه إلى آخره. هلأ مادة الدكتور مأمون مش داخلة، تمام؟ أنا مادتي ما بقدر أحذف منها، مش لأني ما بدي أحذف، ما بقدر أحذف منها بسبب إنها رح تدخل على ال integration. لكن بطمنكم إنه دائما اللي بده يجي هالكم من سؤال بدهم يجوا على مادة ال mid بيجوا عادة أسئلة superficial، يعني مش أسئلة عميقة وصعبة وإلى آخره. لكن مضطرة إني أخليها لأنه بدنا نشرحها أو نرجع ناخذ أجزاء منها في ال integration، فما بقدر أشيل أو أقول لكم هاي الجملة بدي أقعد أمسك جملة جملة، هاي داخلة وهي مش داخلة، ما بزبط. فأنتوا خدوها هيك overall superficial، ما راح تيجي بالتفصيلات اللي زي ما انسألتوا عليها بال mid. ف that's it بالنسبة لمادتي. مادة الدكتور فيصل اسألوه، بتقدروا تسألوه، يعني تشوفوا إذا بده يحذف لكم إشي من مادة ال mid، it's up to him يعني. تمام؟ هذا بالنسبة إن شاء الله لما يتعلق بال final اللي هو راح يكون إن شاء الله ب7/6، يعني إن شاء الله we have enough time. فاللي عنده أسئلة، وبكرة إن شاء الله هيك تتجمع الأمور مع بعض بال integration، بس اللي عنده أي أسئلة أو استفسارات، يعني هينا موجودين معكم وبتقدروا إنكم تسألوها. يفضل إنها تنسأل طبعا بالمحاضرة على أساس اللي موجودين يستفيدوا، واللي بيحضروا بعدين التسجيل كمان ممكن إنهم يستفيدوا منها إن شاء الله تعالى. تمام؟ يلا يعطيكم العافية. إذا ما عندكم أسئلة، في حدا عنده سؤال قبل ما أطلع؟ يعطيك العافية دكتورة. الله يعافيك، أهلا. بدي أسأل كم علامة ما راح الصوت، كم علامة إيش؟ ممكن تكون على ال mid؟ حسبتهم والله ونسيت، استني شوي. علامات ال mid يعني ال mid كله ما بطلع، يمكن كله أنا ودكتور فيصل سوا يمكن around 10 علامات هيك شيء يعني تقريبا، خلينا نحكي رقم تقريبي، هذا مش 100% بس بهال range تقريبا. هذا كعلامات، بس كأسئلة ممكن يكون يعني مش رح نجيب عليهم 10 أسئلة لأن الامتحان بصير هيك كثير طويل. هذا يعني تقريبا 5 إلي و5 لدكتور فيصل، هيك تقريبا يعني خلينا نقول. طيب حدا عنده سؤال عن المادة، إشي يعني مش فاهم شغلة؟ يعني فعلا أنتم فاهمين اللي أنا بشرحه اللي بحكيه، يعني واضح؟ ولا إنه يعني بفترض أنا إنه اللي جاي يحضر خلاص كونه الحضور مش إجباري، إنه فعلا حاسس إنه في إشي بيستفيد منه. دكتورة هو واضح، بس هيك على ال pathway تعرف إنه هيك شوية. فأنا عشان هيك يعني هاي ال material بالذات الأخير ال nucleotide وبعض أجزاء من أشياء معينة من ال amino acid زي ما حكيت لكم التفاصيل ما بدقق عليها يعني. وزبط زي يعني ادرسوا كيف ما أنا بشرح الأشياء اللي ذكرتها ويعني هيك شرحتها كتير. أما أشياء هاي بتكون مطلوبة، أما مركبات مش كتير دققت على أسمائها وأنزيمات مش كتير ما بسألكم عنها. أنا عمدا يعني عملت هيك عشان إنه ما خلاص بدي تفهموا كيف صارت ال process بشكل عام بدون كل خطوة بخطوتها شو صار، إمتى دخل الجلوتامين وإمتى دخل ال tetrahydrofolate، هذا قبل هداك، وشو اسم المركب الطويل هذا اللي مش عارفة شو، لا ما بطلب هذا منكم كلياته. بيهمني هيك تعرفوا ال pathway overall، ال regulation تبعها، النقاط المهمة يعني أو stages مهمة اللي ركزنا عليها، و that's it. تمام؟ طيب نتمنى لكم التوفيق، ويعني إن شاء الله إنه كوننا بنعوض بكرة هاي بتعطيكم شوية وقت أكتر على أساس تدرسوا، كونه هي الموضوع موضوع وقت وبدكم تنسقوا أموركم وتزبطوه بهالما تبقى قبل ما يجي ال final إن شاء الله. طيب يعطيكم العافية، وغدا إن شاء الله موعدنا للمحاضرة بإذن الله على 12 إن شاء الله تعالى.